Lahar patimung patiwi laharo kwbai kwlaijak Royal Enfield bike khungsa. Mungia kami thana bai khopjaknai 38 mile lahar kotoro. A jorao Mungia kami thanani sebok khlainai ASI Subodh Debbarma 41 mile naka checking-o duty ni bagwi thangma jorao bini mokolo lahar patijak bike nugwi bathakha bo. Phiyaba saboni o bike tabuk sak jora twi sai manya kho. Belaino uanamasingcha mangpili. Bike number wngkha TR01V7959 Royal Enfield. Kebo yaktun khlaina bagwi da tubui phaima kwlaikha, kebo ba khogwi da tubuma kwlaikha, kebo ba lahar patimung patiwi da laharo kwlaijak wngkha, abo tabuk cherwi nai tongo Mungia kami thanani police. Khapangni khachuksong, belai uanamasingcha kaisa malkhung bai pati khana yakhai ba malkhung mang dadak serek thutai khana oro Royal Enfield. Bini number wngkha, number plate to phai oro bo tisa de, kaham khe TR01B7959, TR01B7959. Norok nugwi man tong khana bwskangni obo pura tyre simi tong sibo, tyre simi tong sibo oro, oro whole bini je wheel abo baikha borok gwnang phaisa phaikha saboni mono nung phaikha. Ang phaino phaikha, ang jodi thang phaimani tei nung phaiya. Sudu mo hai nugo, obo nugo ang bathang sumar khe borok bo kwrwi. Kebo kwrwi na? Kebo kwrwi na. Bo thana under? Ang Mungia thana under. Mo mane ta kutung kutung da obo? Ekdom tabuk ang je time thabor kwrwi, tabuk phaino phaio. Mane obo ekdom 10 minute ni bisingo. Borok bo kwrwi. Oro bo yakhe bo soti dok, soti tham, soti dok, soti sini o jora bo no lahar patijak. Borok gwnang naka checking o thana phaimani oro bo Mungia kami PS Habanokni ASI Sir Subodh Debbarma. Phiyaba o nokphang oboni malik biyang thangkha, belai uanamasingcha, bini document rok yang khlaijak tongo, yang phani. Oro o tok kwthang tongo. Hoitoba sakhan nokoro thangkha, borok thangkha saimiya. Obo belai patimung kotor. Yakhe ba sak dukhu mani da tisai tlang thanglaikha saimiya chwngbo. Oro bo helmet rok kwlaijak. O helmet rok kusu bari sajak no helmet ni, phiyaba nokphang biyang thangkha. Oro bo mixer machine, mixer machine rok tongo bisingo. Bahai khe oro bo, obo hai wngkha, bo malkhung bai wngkha, bo malkhung bai thutaikha. Biyang digini phaimani. Phiyaba TR01B haino hai tei mention khaino oro 7959, Royal Enfield obo. Ta malkhung bai thutaikha saimiya, obo thik Mungia kami bike phaiwi je hacham ongkhorklai phaiwi National Highway Road yakhe ba dopha lahar thik aroni je Goria Hotel lai phaiwi oro bo obo hai khe malkhung patijak. Kisisa naichomwi nukchomwi malkhung motor laidi, yakhaiba motor bike chalok laidi, obo hai khe durgothona wngwi mano, patimung pati mano, chwng omoni paithakni mangpili cher laiyano, naituk laiyano.